Tere, mina olen Maarja Tartu Ülikooli liikumislaborist ja nagu sa juba tõenäoliselt tead, siis see õppeaasta on meil siis õpetaja liikumisrõõmu ja heaolu aasta ning omalt poolt oleme siis koostanud sellise õpetajate liikumisrõõmu kalendri, mis võimaldab siis süsteemset lähenemist liikumisrõõmu lisamiseks tööpäevadesse. Ja vaatame, mis siin siis sees ka täpsemalt on. Oktoober on siis meil õpetaja vaimse heaolu kuu, kus on näited juba ette toodud, mida sa võiksid katsetada koos oma kollektiiviga, näiteks minna jalutuskäikudele või otsida metsast mõned toredad sügise hääled, miks mitte. Aga see ei ole veel kõik. Me kutsume teid tegelikult kollektiiviga üles ka mõtlema välja oma toredaid tegevusi, mida teie oma kollektiiviga tahaksite teha ja katsetada ning neid siia ka siis kirjutada ning me väga tahaksime teada siis, kuidas teil nende tegevuste tegemisel läks. Ja kolmandaks osaks on siin ka väike spikker selleks, et sa saad märkida, kas sa tegid koosolekul mõne liikumispausi või kas sa käisid näiteks kõnnikoosolekul. Seega aitab natuke see ristisüsteem võib-olla meelde tuletada, et aeg on ka vahest liikuda. Aga koos saame sellise kalendriga siis luua ideepanga, mida siis teha koos kollektiivselt liikumisrõõmu tõstmiseks. Ja kutsume teid üles ka uudistama meie kodulehte ja Facebooki, kuhu me võib-olla omalt poolt üritame ka mõned mõtted ja ideed teile kirja panna ja jagame ka oma tegemisi. Ega me ei saa teilt nõuda, kui me ikkagi ise midagi katseta, seega oleme ise ka valmis siis iga kuu midagi uut proovima. Nüüd ei jäägi muud üle kui katsetama. Meie soovime teile väga toredat ja mõnusat liikumisrõõmu aastat. Kohtumiseni!